Ur-Uri bleibt nur en Tag unten un sperrnzelt mit en Weinbauern. Aber mehrer wie e Busserl bringen die zwo Alten nimmer zamm. Danach feiert's z Lansing ihren 90. Gburzeltag un Brunnerleit spulend un singend ihrer e Liedl vier, des wo's miteinander einstudiert hamd. Fünf Leit hamd aa nu e Red einstudiert un möchten's vortragen, aber des ham's für Katz gmacht, weil sie des net mag. Statt den dern's fressen un saufen un dran. Der Flori treibt e paar kindische Gspasetteln mit em Chris. Mit einem Ketchup un einem gscherten Spruch, wo er ihm hinterrucks aufepickt. Der wiederum baut für e Wett e Pyramiden aus de Bierfulzeln. Aber d'Sarah haut's unversehens um un muss wieder aufbauen. Un des schafft's bloß mit einem Papp, mit dem, wo's es zammpickt. Des kimmt aber auf un er muss selm nur einmal e neiche aufstellen. In die Landweiber ihrer Bücherrunden geht's um en englischen Krimi. Aber wie se oft drüber schmatzen, sieht ma, dass die 100. den gar net gelesen hat. Drum packen's beim nächsten Mal wieder e schmalzige Doktorgeschicht. Der Patrick möcht mit der Kathi 4 Wochen lang auf Australien fliegen. Aber nachher kriegt er statt dem e Stell als Koch auf einem großen Schiff. Un des gfallt ihrer gar net extra gut un seiner Chefin aa net. Un die kimmt über den mit ihren Alten so übers Kreuz, dass s nimmer miteinander im gleichen Bett schlafen mögen.